Hombre, aquí de momento el trabajo no está nada hecho. Digamos que ahora empieza realmente el trabajo, ¿no? Si te quitas presión porque ya te has podido clasificar, ¿no? Bueno, estoy motivado por haber sido el primero y bueno, habrá que intentar hacerlo bien en la final. Yo no tengo mucho tiempo todos los días y sí intenté sacar tiempo, sacrificar fines de semana y para poder intentar, pues eso, poder clasificarme, ¿no? Al primer challenge eché sobre dos horas, 3 diarias. Bueno, creo que todos los que los clasificaremos serán rivales difíciles. Jorge Gasset, entreno mucho con él, un rival complicado. Luego están Pistol, Adrián, Lindes también. Pistol es bastante fuerte, Motero, ese también es muy fuerte. Hay gente que se ha clasificado como Adrián, Manjukis. ¿Poner un favorito? Pues yo sí diría que pueda ser Motero. Que nunca dejen de creer en ellos, que lo intenten, que merece la pena, estar aquí ya merece la pena. Bueno, calma y, digamos, bastante práctica, continuidad y nada, un poco de suerte, también para que salga la vuelta perfecta. Pues es como mi afición, ¿no? Sin motos no, digamos que no puede estar, ¿no? Todo que estoy siempre mirando. También hemos estado dando vueltas con un BMW alrededor del circuito, parando en distintos puntos, viendo a los pilotos de cerca y la verdad que ha sido fantástico. Una experiencia inolvidable. Hombre, básicamente que en el videojuego te puedes caer 20 veces, que te levantas como si no te hubiera pasado nada, ¿no? Pero sí hay una similitud muy igual en cuanto a la forma de ir la moto, la forma de frenar. De verdad que este juego se asemeja muchísimo a la realidad. Hombre, las trazadas y eso sí, es verdad que es bastante parecida. Los pianos sí que he visto algo un poquito distinto, pero la verdad que está bastante, digamos que el juego es muy real, ¿no?